Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ho eskola públiku no mós privada sira iha kapitál Dili organiza ka mobiliza estudante sira i hahú kedas iha aeroportu internasionál nian nia oin, hodi forma hahú iha ne'e, hodi simu vizita Primeiru-Ministru nian. Iha ne'e ami mós sei halo entrevista ho estudante sira, liuliu labarik sira, relasaun ho vizita ne'e rasik. Loron di'ak ba alin. Di'ak, ha'u-nia naran Jelviña Terceira Gracias Babo Gonçalves, ha'u husi Eskola Maria Auxiliadora, ha'u kontente tebes simu vizita husi Primeiru-Ministru Austrália. Ohin dadeer-saan hadeer tuku hira atu mai simu? Ha'u hadeer tuku 6. Kontente loos? Kontente, sin. Naran saida? Ha'u-nia naran Dalton Alberti Ribeiro Bia da Rosa, ha'u husi Eskola Maria Auxiliadora. No ha'u kontente tebes atu simu Primeiru-Ministru. Maluk sira, hanesan ita haree katak iha ne'e daudaun Primeiru-Ministru Austrália ne'ebé akompaña husi Prezidente Repúblika doutór José Ramos Horta, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, daudaun ne'e ho delegasaun hahú sai ona husi sala VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili nian, hodi ba iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Hanesan ita haree katak iha ne'e estudante sira entuziazmu maka'as hodi hakilar viva, viva Primeiru-Ministru Austrália. No iha ne'e sira kaer bandeira nasaun rua, hanesan bandeira Timor-Leste, no mós bandeira Austrália. Iha mós panfletu ka imajen sira husi Primeiru-Ministru Austrália nian, ne'ebé estudante sira kaer iha ne'e hodi hakilar viva, viva Primeiru-Ministru Austrália nian. Tanba ne'e tuirmai ita bá asiste hamutuk viajen Primeiru-Ministru Austrália nian, hahú husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, to'o iha Palásiu Prezidente Repúblika, Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Iha ne'e iha Prezidente Repúblika maka tula Primeiru-Ministru Austrália ne'e ho kareta moke. Maluk sira, ida-ne'e maka viajen hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak Primeiru-Ministru Austrália ho Primeiru-Ministru Timor-Leste ne'ebé tula husi Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta, oras daudaun ne'e to'o ona iha Polísia Akademia Comoro. Tanba ne'e maluk sira, hafoin husi aeroportu ne'e, sei kontinua vizita ba Palásiu Prezidente. Iha ne'ebá sei iha enkontru entre Primeiru-Ministru Austrália no mós Prezidente Repúblika. Tanba ne'e maluk sira labele sees an husi kanál Tatoli nian, iha kanál Facebook no YouTube, tanba iha Palásiu Prezidente Bairru Pité Dili, iha ekipa Tatoli sei halo mós transmisaun hanesan relasiona ho vizita Primeiru-Ministru Austrália nian mai Timor-Leste. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.